días a otro video de mi canal. Hoy estamos en domingo 25 de junio. Y vamos a hacer lo que se llama slime. Lo que vamos a hacer, una forma barata, sencilla. Nos vamos a pintar la mano, así, ¿no? Así. Puede ser que la primera vez no le salga, que quede como así, no, ¿viste? Como que se pusieron las mismas. Ahí ya le pasó dos veces. Me va pasando. Mire ya, ahí ya le pasó 2 veces. Y bueno, vamos a poner pero un chiquitito de bolígrafo, ¿viste? Hay cosas de ahí. ¿Por qué? Porque a veces no sale. Y vamos a ir viendo ahí. Y miren. Miren eso. Se hizo lo que queríamos. Slime. A veces no sale en el punto que queríamos. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a tirar. Vamos a hacer otra vez. Con el verde sale. No intenten con otros colores. Excepto el amarillo. Porque el amarillo sale muy poco. Recién con el amarillo Si lo van a usar amarillo, pónganse poquitita boleo. Nos volvemos a poner ahí. Porque ahí ya estamos viendo que va saliendo un poquito. Y empezamos a revolver, a revolver, a revolver. Y a revolver, y a revolver, y a revolver. Y nos va a ir quedando. Nos va a ir quedando ese pedazo que queríamos. No les va a quedar grandísimo porque para eso necesitamos mucho. tienen que ir haciendo de a bolitas. Va yendo así. Yo hace poquito hice bolitas, bolitas, bolitas y quedó así. Ahí quedó más o menos. Ahí vemos. Parece chicle. Vamos a ponernos más. Si ustedes lo prueban con violeta o con otros colores, esa composición que ustedes quieren que quede, no va a quedar. Miren, miren ahí. ¿Ven? ¿Cómo va quedando? No, van a ver que no les va a quedar manchado. No va a quedar manchado. No queda manchado. Si ustedes lo van a ir tocando, por ahí va a quedar blue, se va a partir. Pero eso se requiere a que le falta, a que es chiquitito. Bien. A ver, miren. Si yo le pongo más poligoma, va a quedar mejor. Miren, miren, Puede ser que nos salga ahora. miren. Está saliendo poquitito. ¿Ven? Por ahí salen y decís no. Es lo que yo les digo. Pero tienen que revolver. Miren, ahí se está formando. Es como que llega un momento en que se forma todo eso. ¿Ven? Ahí está. Este quedó excelente, miren. ¿Vieron? O sea, es depende de la cantidad de boligoma que le pongan. Porque si ustedes le ponen, por ahí pintan, le ponen chiquitito, va a quedar re duro. Miren cómo quedó el anterior y este quedó más durito. Este quedó duro. Como que quedó así de brazo. Este en cambio no. Miren. ¿Ven? Quedó espectacular. Bueno, amiguitos, esto ha sido todo el video. Les hemos enseñado cómo hacer slime. Espero que les haya gustado. Suscríbanse, denle like, comenten, hagan todo lo que ustedes quieran. Y aprieten la campanita para que suene. En el próximo video estaremos haciendo otra cosa, no sabemos bien. Saluditos mis amiguitos de YouTube. ¡Mua!